Chi company na boigo nabanto asorogo nkuru Afrika ya mocha. Jobs chabo imeyumu chu Nairobi nigochire M House Woodlands Road off Dennis Pretty Road no Kisii nigochire Gisemba Plaza first floor. Egati yobokoreri bakorwa ngamona static guarding services kubika bare CCTV na boigo monitoring mbabwate real time GPS tracking nkore ndabare abantabanene ngokora bare security consultancy nkorwa bare cyber security services nagokora security audit and surveys mbabwate boigo a unit ya K9 nkubeka bare solar systems na boigo amangana yokolenda chibesa na guchiena na guchia sechitakeire gose cash management ngokora bare private and forensic investigation biometric and visitor management systems nkwegelia bare amangana security alarm and fire fighting equipment na electric and razor wire fencing ilyokomanya mange mono aliyabagokora bakirisi minga kichinde chonsi iliyonyoro bukoreri bwebirenko bigoro one-on-one security services limited oborendi chinga kichonsi. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Buna botamberi tukuria Jumatano botamberi utugatua kwa mangana yekisemi cheita sorongorwa Gusii na senseto ya Kenya twarambire ngo kibye ikire nani biribya bekirwa nimero birikia bekirwe ende gisemi chigosirwa senseto ya Kenya nyoro no motenyo kyanda anena ni intake se aborokiwa balibo mwako motangani ba Waswasi University ne college ya senseto ya Kenya kolengana ni calendar dimetinga ki calendar ya yete lakini mugani wanini chikumuboli ki calendar ya yete. Maidana abantu bari batamayitigoro yo mwaka ngakyo kogenda se university buno ntumaite school yo boroso ne secondary omwaka kujaga January oera December lakini aleta bautinero as university kosa college kunde amagani ono ikira se studio se mambia abantu yukwa na ywa mona mange asenjera mungu kubona obe 9 mbako mweri nyorantora sensembo yemitandao Facebook tonyore Ndizi TV News Digital boiga se YouTube na botonyora Ndizi TV News onya chinga kina boto tweet @Ndizi TV News bakanengel kyao gitume oseibuli oragani kuboria neka tuteto kumurekera arali agendete as University ya Kisii ina banya ngwire to morokiwa osingwire to mwano school university ende lakini tukura lero daktari okira studio tujukura ligena ngakibero oberedie ekera borokiwa bo mwako motangani ba soire nesku ne university ngakigende no bokoreri bwaye asenjere ya mogoseyende ona bogontomera uchumbe ayanga kyoro cho bokoreri bagendete ona ngwabe to muiboli kwire to mwana as university ya Kisii osenga ki wakorete na bototebi asugutira senambe ya 0792192834 na bayane studio asemambi yabonega daktari karibu sana ase studio enero Ndizi TV bwansumuri mbwomugusi emambi yabonega nabanya abantu bari bakumaite osembare batakumanyite lakini mbuya ochake ni ritali yao bamanye ni ngutori nera ase studio karibu sana daktari. Thank you Brighton. Asante. Biamono mwancho muligelia asa malieta ni wonkoro kwa Dr. Joash Kirongo ikonde registrar academic and student affairs as a university ya Kisii. University ya Kisii igere university rase town ya Kisii na soro wongoro Gusii nere university bwata sibonaiga. Yes. Buya sana igol kwegure to na Dr. Joash ikero nere mangana academics gisembe to debana jote ni netare si university igonte ni tamero belio gisembe se university ile ne mero belie gisembe se university yego chakera kurwa admission yani ko abana marube ko baliga ni bacha se university na boyo na cha sensemo ya kabiri yo ko register yani kero ba iruwe bali vote kwaruo twababeka somurubiri bono boko base role ye university yani use register ye university yagende gitamukiro kende twababeka se ebirasi gosa se murubiri bwo kwegerwa na that is teaching training and research
emiroberi egisemi be ebwatekanete paka amang'ana yokorora ng'a batendirie ebinto biabo bionsi biokwegeriwa paka bakorera ase amang'ana yokoe gochigutwa gose graduation bono omoroi bwa egisomi omanya koera rinde bacha naende ase obisi eywo yane naba ebisero biabo bagenda korigeria emirimo ase ense engima. Buyasane kumanjumuri nwete na entole monto ani omurai ore important sana ase University ya Kisii ne Dr. Joas Kirongo karoto kwanda mange igo we have the right person ase mambia boniga ogotwera mange cross University ya Kisii University ende the daktari ambia mono manjo murigere University ya ito mbiyere na entwera mbiyere na se omwaka oyo twachakire yachakire na mang'ana manga maya litagenda kumanyia oyo minto omurigereria ng'a ntobwate bono omorai omuya vice chancellor Professor Nathan Ogech nere bono orase kero kyoborai ase university eria ikamagendera maina ari ng'a ntobwate vice chancellor enyia nabo igo ntobwate na abana abageni abayia bachire ase obonge nanda bontagete kwirari bage Brighton wakero mu Gusii mona so mwaka oyo because actually ase miaka yonsi mwaka oyo abana ba Gusii bachira ase nambenene maminja emiaka yende yakurumayaga asa abana abanga ba Gusii bare kogandare I think abagusii bali ara sitting University ya Kisii neyengejo mona soro gongorwa Gusii na so kwegeria mang'ana ndonsi abana baganeti ntobata chikosi chonsi beji bakurigia ase chinsemo chinde igo mu Gusii mono ekegara bono mwatoira abana so bonge iga University biagendrete nentoereru na twasemeringi mirobionsi negendra sobotoereru biasano mwanju muribona boko tumariboli yao nayo uriboli wetera sinambia 0792198834 kero with the daktari atutebiruna abana baso abangari kabisa baoji ngutu duruguri ya torore na miroboli kiba begire ekera abana baso iri bari botorete twensi pino bari barasi university batugirete toko bakirambia mono enero district bansumusi tuzagete kurigeri igoro ya masomaito as university anene as University ya Kisii odo ina bona University ya Kisii nere complete kubatikana na igo mu vice chancellor ochire bene bone mirimo ya chagire konyerende kutothe koze acting na rora kire bono ochire bene igo bona university nere complete as semeyo daktari katoko gendera mwaka bu university uchaka September inga ki kalende ya betega September then tutonete na January September igo bono abaso irwana ri mwaka wa university jagire ntothe mwaka wa university jagire Brighton my brother intagete komanyia mwancho murigeria nga university worldwide nsengima igere autonomous yani ige university jibwato busibole bwokorobereria emiroberi yabo yogosoma una baragani university terikoe go calendar na ministry na school na college ensengima talika nyoka na ochakira ekero twawate university ya Moyoka asoro ngorwa Kenya iyi gorokunga University of Nairobi tokoroka our grandmother ekero ya ringi yoka senate university wate ndorunga senate nere korosie calendar ya university bono asoro ngorwa Kenya senate ya ringa ase grandmother igachaka calendar yabo nga yachaka mutinyo kianda na barabuo igo bakobeti korwa ase university chinde chinsemo chinde and especially Kenya igere as a commonwealth among the commonwealth countries igo osikoliere chi commonwealth countries chinyinge calendar ye university ge oja ko mutinyo kianda igo ndoje nga culture yinabe eresabire korwa ase gochaka gumochaka ona kero University ya Nairobi yagali achacha kechinde ono lende chikakobe na chiro chikuru ase grandmother chi senate chabo chikagendera igo bono ndoche nga yaberu na ne culture ne naro asoro gongorwa Kenya nonye na ase chi commonwealth country chinyinge calendar ya university gocha ko mutinyu kianda na ndi igere igakero to kwanango mwako mutangani ntobono tuchaka to mutinyu kianda to ko mutinyu komina kabere twakora semester ntangani January twaso semester ya kabere to ko mutinyu kane
twakoriro mwaka ono between mutinyo gatano no mutinyo saba ana mangana chi activity chinde no research chikogendera ne chi program nchire nkenkenga chiri konya chibwate trimesters ni chia medicine na abana bagenda also attachment that is a period wona konya abana bakoirwa for tutelage bali bakora law so igo mwako mugimanole programmed we calendar no yonarete lakini mwaka we university ocha komotienyo kianda academically aro motienyo okane on attachments and practices cha group between motienyo gatano no motienyo onane igo na we university koranigo buya sana yo twaere yunga ki university korani bono bacha bono university ya chakiro mwaka mwaka bono ase aborokiwa bachire bo mwaka motangani ngitugiye bono to expected go stura jakirega aborokiwa basoire ase university aso mwaka omotangani uyu na byara ko bana mwara korangiria bana mbacha lakini ngwa tutaina mbacha na ndaba usiba temire gocha bachire nakibachire daktari. Thank you my brother. Aso mwaka oyo abana bagachora Kisii University abana chilifu isano isato chimi isano na mona 32 8632 naende kero wa eguri bagario konganya kure university guchie ende kuno morobeliole abana bakemba nganyite guchia sebaganiti lakini abange nande bakanganya gocha Kisii University ono moelio ye nande nambeli ya abana bachorete Kisii University nande kamenda ekaruyo 8632 ekagenda 8870 igwete nanda abana mo baroka genda iguru ono omogoko no linga abana aba ikero nkuligiririe nambeye oikera yesterday abana 7820 no bale university bali botri 820 togendera ko ba kolera ndoka orientation guseko ba manyanga ki university ekole mirimo orientation are parade yoka abana be university bakorerwa ikaro bachire batebwo nga bono na be university yakoraiga ase umubaro oyo bakembaro bali bataracha nande nabonta eteko irali bageli ntebie mwanjo muligelia nga otwanyarire nga abange go bataracha singinjo gutamanya nga emirobeli ya serikali erobo naiga nko baereri baga abana abo bache nko abo linga emirobeli kiero mururi mutangana to bwate no linga otwalike nti abana bonsi pe regardless nga nagwate fees ustabwati gera ntulikuligererie kiase bona tarigo ga daktari nguranje tarigo janande atebuna bono waikire kwa register ndoirani no omwana ndo wensiole sikali otaraja nga ne fees nande ntuyo kumingelinga mbaro my brother ole isiko nga ne fees yakali koligia na kigina tenga no gotamanya bana bonsi pi muruli mutangane to bwate Brighton ne linga go bali kanirie serikali ya toire libaga yoko babeka se university toganyete ebarobererie ebaji scholarship ne chilon kolengana buno mu wazire ito atorokerei na nemba menta education ba menta ngotinyo yes ko katara sabo mutinyo oikomi na lito wansa komanyanga efisi ya bana banki chikoba asebono iga umwana orato ko lisiko ni gachora ko beresiko iko nganto tangeti mwana ndubwensi igonto tebena mubwate resources chigwa community abana abakuru bono mpaka tare 7 goseto tebena bono tare 7 nari serikali gosieka nana buturanyore wiki ya mabu yo kwirobere gutuma kibese mubwate resources ebintu mwe bangete kabisa abana abarabe ase university daktari yabona bareto resources data resources ili ko aligania ebintu ebinge sara lakini rende yanda tegote abana ntuli bosapi torasinyu kwaligania abana aba egera tobeka somurori bwo kwanza kwegeriwa ekiagara resource number 1 no gotwara professors and lecturers ntobwate mbaisain resource number 2 no gotwara sebako enda baikaranse borokererigwe
Resource number 3 nelinga University ya Kisii igutumia technology more in training. We have ndokoronga LMS, learner management system. Igotobwate capacity resource iyo erana sana. In fact, nawe koimukia abana ngisogote Brighton at one go nawe koimukia up to 100,000 students. 100,000 is a huge resource. So you ndole meri ko beka abana basomoro boko begeli. So anya resources nkwandire kiricho ko beka se uko bashaka begeli tuganyereza serikali etume kibase linde to chiwakanira these resources because finally we katwakana the professors and the lecturers twakana also the service providers yechi technology lakini for now ntobware those resources and they're in place na abana banonta tegote abanga they are already settled one kere bana ba settled my brother Brighton ntobwa these resources one lending yato tanga ko gendera nimero utoganyete serikali yato tebi what next biasa daktari lakini kitukuri no mubaro oyo ekerwata na bana bacha batakire ko japo ba ritanga ni bari ba upright barange 8,632 bagaika 8,870 bona abaikire ebare 7,820 abaikire boniga nane ntokerta abane ngocha bare mubaro yonsi na boraje bonzi abantu mpate na nkino ige Kisii University yairera umubaro monge bwa borokiwa umwakoyo ntante vega ntara chali solelio uisogocha se University no nyambono mambiga ase sto kwaliganira abana bagani still gira active abana mbabigitira ini ogenda the report so igona bonde no gosemberinga abana bonsi pi ngoliboti bali ono egento kwabolenga ngakiko nyalekana abana bagachora abange chisababu no chirabe chinyinge my brother Brighton lakini nabonde tekotebanga University ya Kisii yara twalire chinga kicho botwaru chinyinge abana baitu bakurumaga batwaire elietarigia mbana kwe beka semiro bilyo kurobekana na gusaria ibintu by'abana inji no anye University ire town ime mbabwato bwamato buya n'abantu be town yonto bwatiriterigia omorembe noro ne University y'abana ka mwana gakire kalende baburie kare yachakire asingenjo omorembo y'abana babegete umwana agokora within a time ile takere gukora gabana mbago cha Kisii University bali konyorwa umna ji University kero kende chindo konya bakonyorwa mwaka ebere igabana bago cha Kisii University bali konyorwa n'abantu baito sikali mbaro cha mangana yonse na egento kende kia gatatu Brighton tobwate chi program chinyinge ande chingia kurumagega ekerotogo ngotekele aturi yani ekerotogo tekele inganga toko otokwanekera chi program ejita se chiro elinde umwana enjoro umwana olio etire agore bono konye toko bekanke bono umwaka oyo etantu abeka chinga nyinge ekero twachibekira ali echinga una stock market abana abagosoro bakanyoji program echi bono muna bagana tokona gochichora ne system elio mete no umwana ogo chachore bagachora chi program chitu bagachora Kisii University endo yakana Brighton ndategote my brother na you can witness University ya Kisii gere asoro gongorwa Gusii ruseseniri abana mwana urure sikojiro menyirega no mbali bakorire my brother abangu kuira ngota no mbali bakorire no still bara around pata getikoga ekera sa igaragi ndagerero nandira affordable abana nkora bagosoka ni jipikipi bagenda daraja mbili baimukie ndagera so bonge ono konyoro mwana menye tubuki mubuya uwororo utali expensive no ni nyumba aba bantu baitu bagusi babekira abana se bakomenya around the University so bonge echira affordable unlike asande kugenda chire igoro mono ono roche ngakiwa bana batachole University kera asoko menya ara affordable endagera igero University batachi program mutegete ande koran within the time na ande bwato botoero ngakiwa yotagania sebuna yaga jayo uye sana
Mwanjubuna boto mali boli yao odiwana nkobol daktari asema mbi ya aboniga aneka to kumurikira university ya Kisii anene karobono bacha kiro mwakobo mwaka asa masoma kera borkiwa ba umfasti ya ba soire krabanda to korore ndishini bacha kama soma abo benedina timranga ninkoroje na bari manda to maje semesino tuma ngojibolinde daktari kero ali igaiga studio daktari kero to alenga ase morobidio yo mwanjumure ni gotole na daktari Joas Kirongo nigare Registrar Academic Affairs ase University ya Kisii kerago agenda to tweranga kibabege temeroberio asenjera mbono ko igorere TV yao bono manyana ni goto kwanda mangana ya masomo anene University ya Kisii ritwarenga na yangi mitinya rangi tatu igabana tari ibere ntwatebeti umugusi Embrace University yaito na ndalete abana orro ekarugurigireri daktari umubaro bwa abana bagusi mpatema gocha gose bado mbara mwagocha University chikabira jindi chaje nyingi kyarabona aninka lakini ekarto kwana yotari to kwana ukabila lakini nde uikatose getane asenjira museyende. Thank you, my brother. Maana mbolianga ase miaka ya korumagega chikabira chinde ochie irete mubaro manena ase University ya Kisii. Nonyene kero abana bagochora barayi babo tokonyoranga mwana mugusi tagutwara ntenga singi njumbali bange nechikora chiabo maithina chira china bichinga chikora chinde chionsi ya se abantu batenga twakerane oyonka bona so mwako oyo na bonte tegotebangeta bautinero enene abantu baitu bagusi ba Embrace University ya Kisii nende abaibuli abange bachorire koleta abana base University ya Kisii nonye ni goro nanyorete omwana oyomo igachete ase obisiane asinginjarwete ase kero kenda tabwati obumanyinga nkiare gokora era akagiteng'ane university nigo koenda chenji bunora chenji secondary ng'ati ndigo chieje ne ngochia omwana oyo arangeirie university agochiari kirinyaga wangire tari kogenda ngina tamaiti nkia gokora ono mwana oyo igachete agoteba ng'anche nachire university nacha kong'aribo libagandi bote Une high school. Tali arabueka abana abange bachire nande boigo nabairo mwerekeo na kibako nyara gochenchia korwa se babekirwe rinde bacha se University ya Kisii abana baito bagusi baitabire University ya Kisii and unandigrete go chibosiega the future is bright asumwana itogusi. Biasa daktari wano mwibu nararia anino ino taraira no ya mwana university no ni yarankeiri gusino ya Kisii University apart from omwiburi yo kagete buna nkwa kanale ngefio mwana maego chibinto binde bintu kibina ndo mwibara takere kumanya wikaboniga na oyo takete gochenji omwana gusino university ngo chenji bare boniga nande usino mwana geto takete gukora course gete bakoja kumbina no mwiburi nkie ko mwiburi no mwana oyo bari sikubandura kwanda oli ole sikotaraje nkie kata kere kumanya amaina ya bono chinga kinda kere goso school njakore ndise nande ya bere daktari. Thank you. Li swali ni badi jinse moibere da ko iranse mentanga ni yagote byo moibuli ole no mwana isikonga serikali ya ruro mwerekeo ole vijana nda maiso marolenga abana bonsi piba ko gende university neji college ngochibale kwa chibesa gose fees ngwaka nirubale kurwa se serikali gwetera chinse moibere mbaye we scholarship na ndebo yombaye we ne loan one kere serikali guchikoa abana ogusira buno kwengenje iyo yatebiri ngamba genderete koroberia abana bakalengana ibwango biri bine yatangasira somurubiri omuya na ndego ikatara sabo mutinyi komi na lia serikali ratoke yakorira manganayo ono omwibuli obegete omwana isiko kero kendo nganebe sakurigia tigangiriri bageri komunyure ngati gakora subwango airo omwana asatakire gotoka atari go delay anymore na akuna aje yoko ni obulemo ni chiombe ngane fees ya kogosire fees yesu ko yiri buya serikali imugetie echukumwene na mono wetani yo mwibuli akoimokia so igotigo mwana gende a report ya satakire ko report onye Kisii University moleta sobwango
ntumuganyete nayo munyoreti anyende university ndatakere kogenda muhiro aso bwangu nande ensemo ya kabiri kwa boli Brighton ye course abana kero kende university arangireti wetageti kogenda gose taye gokereti serikali gwetera ase kiombekeria kusips mbaruete libaga ase mitandao lioko okwali baga abana bang'anye kuri university ya muguchie yende lakini egotokorora ng'a bakenya mbagiti konyora mang'ana ya ase ngakigwenerete abange mbachiti goikerana n'omuroberi oria twarorire nambe nyinge egocha kubori ng'a ninki togokora nonye aba araiba kusips twabaengejiri kobatebi ng'a tobwata bakenya abange bakoboriri ng'aneri ekero basiegete mutandao bwokong'anyia abana bakanyora ng'a erombene na y'abana ige ebwate riswa riri bono ase bono igo bakoyekora manually ne procedure ero manually neri ng'a omwana akorika rirube orika to the CEO kusips through a university A asabekiru to university B through university B asategete gochi uruhote abategete go transfer kuru A gochi B sababu abande ngote abari nginge sababu kingo chakoro sababu ende yonsi yokoru na ye kere sababu na onyebwate yonde yo chabata ngi nembe gosiningi yakwaru no teba nganje nte to kaberange na minto ine sababu bwate na beisaine so ekero ali kirego oleta ase university A ya musaineri yani no objection na university B na ya sign no objection oimo kiriru beriria ogenda bakachi office ya kusips Nairobi ikine kibone gusuru yoka kero ngawe kagenda baka Nairobi ikiagara bono already na place the university A na onyo place A serikali onye gochiko mo scholarship ne loan echigo chiko genda A oni lichinganya chiche B we kagenda ali kusips bachinji mutandao egere bamo eliru beri kurunga release letter oni na liko moro king'ong'anyiwe aije university B I admission buya sana daktari ngwenge jinde abari batumire SMS yabo ibere seturuga kindenda model yenyi inke kogera abaibori no na boro kiwa bataye bwatite buya ekere serikali yare dine serikali etabegete mangana abo buya bantu banyamanye kya mbona ndo bagonya kuma bantu bagatena ke bantu banyamaite buya inke kogera abuna ya academician inke kogera bataye bwatite buya daktari na beko nyarekana mwanchu murigeria osomo Gusii batoke ngambara I understand buya ekiagara nenyia gento kende yonsi kereke Brighton abantu nkurera bali chinga kikora akemanyanga kikere lakini rende unatoko na kogenderera kona gosomi tole abantu baitu egere baye manya bayeigwe litangana ndata goteba nga fees ekorolekane nyinge esamarube y'abanafunzi nya kabeire boigo korolekane nyinge lakini anda ndagotebyo mwanju muri ng'efisi no yarenge otatiga egotua kalikire eli 20% yoka umwibolia wakana 80% elia serikali yale wakana ntua kalikira siriru one system ye igonchoreria ngabono around ye bono tangasi efisi yonsi arafu number 2 system ya magonjwa liata abanga bona ase efisi yonsi serikali yego chikwakana scholarship korengana buna ukwenyara ku mwana kole ineta bauti ende yakabirero iri yakabire uniform bona teri uniform eta bauti ende ya gatatu nelia nga eron iri yakabire enkega nande maximum lakini bona eroni igeigwire korengana buna ukwenyara ku mwana kole bona osikuligererie ebintu byonsi akaroko bibeka so bwamo onta tegotebia omwancho Gusii ng'a model ye enyare kanenga government yanyore resources model ye igero asoko konyo mwananchi in fact usikuligerie fees finally bagwakana igere nkako bweye bagakanire tiganko mubekano for example mwana ochire wakora gose criminology and security studies ase
DUC yani elia yagakanirwe etakabekiro karomo model yenkoro ase omorobeli we fishi yenkoro eyarenge 156,000 aso mwaka lakini nya akarorekanirego mwebuli agatebiwa akana 16,000 140 ngore waka mbale komanya wono tugo chitwa tukatebunga wono university gebeke yae chi university nchi abegete 156 hiyo chinde chikabeka 140 as Kisii university for example to begete 122 as kosi hiyo 1000 aso mwako mogima lakini yose kuligerelia 122 echi ese konyale kana ngomwano obekirwa seke wango kia vulnerable yani ino mwana otabwate bayoli mwana otabwatie enka yakorunga vulnerable umwana yiga koewa scholarship ye fees yo 122,000 for example 82% ina scholarship tariko chiwakana lakini ya gune loan 18% 18 plus 82 or 100% serikali yakanire kuche university yone model engia kwa nango nyero ko boko daktari kiara kwa beira ase matuka manga sense me academician ngo yero ko boko model actually serikali seko ye maintain for 10 years it will sustain and model actually is a classical example bottom up na ande na model charity mwana injo dai kwenyara odatiga wona abange mbachi tiko ya iwa asenjere ndonge lakini ndete kwa kishiro mwana injinga kae model libaga moje kwa ya kokera monyolenga fees in fact the fees ya secondary gere far much higher than the fees ya model yes ebi sana oyo mumanyo njonolia no ali me yumrobeli atubati sara kurwala sense me nyanchonolia aotena ega singia kabisa age togendete gukora Good Morning Ndizi TV yaote bano ali me yumrobelio asemambi ya aboni yaote bana Ndizi TV amangana mubate namaya ngwaneri daktari ya sana naranero gote bana bwakirbeto tumetiri yaote bana mbole daktari abana bali batagete go change course ngakibako ba guided as a university akaroba ikire as mwaka omotangani ningoko ba guidance and counseling nkwa gubale isaine as a university ingomwera ne liore lili yaboka otana bwakire bya Ndizi TV bya mono asamangana mugo kwanda yegisemi tegisemi jeito chisirwe as orogongo rwa Gusii na abana karoba soire school tiga bakore omokia amubaro oyo osoire ase university daktari na ukagote abuna abana ni university ni gere buya ase miaka emenge ngakibaho chokora abana abachire mbaturubania school ye kyara ni gobare abange daktari tukoreranira yobere. Thank you my brother Brighton litanga anda tego tebyu mwanchwa oyo boliria ochenchia chikosi ekero natebanga ngokora turabana orientation egente kamo kiebinto tubirito ko baegeria gusitoko baeresera buya nigoro yogo chenchie course onyo oganeti go chenchie course itukore igoro narenge nabana abu nande nabaereserete na kire university ngokorere ngencheyu nabonte tegotebia mwanchwa nga umwana nabwate libaga nkwa gwara libaga dio gochora gukora inter-faculty transfer gose inter-school transfer as a university chibwata schools nekero agochi gukora transfer yo endo yo kaga neringelinga litangani meet the course requirement yani chikosi nchire bunabono bwalimu bali bakolika bali mutiesi mbabegete requirement ngumwalimu atwale D+ mathematics one ine requirement kicho mwana amire brother Brighton requirement yi ekosi to wate university usine yo mwana fusi tali yaitu umwana obol nintagete ko gande kosi ngitoko molinera so gichamire the requirement number 2 atwale the cluster points atwale binde bibere igako unabona se university ito ndio to bwate poto nande na naba resete ochaka Monday
ase wiki yengima ibone wiki to baeta yo kwirigeringa ngo chenjinde nkobera ndase narangiritu ase wiki yengima ne yo kwirigereria na ndonyo gwateri swali na bago chaburi to moeres elinde ari question yo tagete transfer to monganyi na wanda te commentary nga karatu wa monganyiri nko uniform tole the funding board that's HEF higher education fund nko ba uniform tole ngo mwana yo ga jetega ache gokora criminology and security studies wono o savire anganya akole education no maitekera ko nganya fees ngo chenjire elinde no ne scholarship ile chikoegwa na ere change ne roni ile chikoegwa na ere change iyo nge fees ya mune go adjust kurunsa na guchigora lingo chire ko adjusted so aso gwenge my brother divagalio ko nganya ndiro omwana gichamiri the requirements ntulikoli na aban except chikosi njire chire regulated yokonya ntuliko twara mabaga isaini wono nabo kerokeno mwana araganie lakini rivagali tobole unabona medicine and surgery those are regulated programs to gotumba bana rwanja ga obnotagete cause bono nursing to gotumba bana mnotagete cause unabono lo to gotumba mwana bana mnotagete so asingenje iyo echina bora anyoro mwana aragani lakini rivagali mubole lakini echichinde anyo committee requirements inkyo tarenga liko chenjia so tagete gochi bia sana kero ndre tabana na rotomeri bori akobori na ningi kiragere umwana bwetete buya kabisa akanyora egiredi kyara komokora akore kosi Kisii University kosi nterimbe asi university tutura rosi abra kindende una origete akore kosi Kisii University ya moirira ochigokore kosi inse ere insake timetingia mine de kinenda ni kwa muigure ngikiragere muntu nyorete brain kabisa achigote abana rende nabona nkokorari kosi insazini timanyeti my brother ninga rigoro ne rensenereri kosi Johnson echingia na tigate na somo biekano ni bwate kesikyo mwanafunzi oyomo anyolete plain korwa Kapsabet boys mwana akaewa ekosi ekorokwanga medicine and surgery as a university yetu ya Kisii lakini mwana huyo eregate kutoka kwa theater and recreational arts ina ekosi romo yo ibirengere biaye kolengana no mo digeli na wakiro kenara tebenga medicine igere ko theater and recreational arts Gusii butangazaji buno lakini umwana ine aratagete egente kamo geko gero umwana bikwe kosi whatever kero kende no koborwa proper guidance and counseling ekero umwana tabwati umanyinga kosi ye ngaye gukorera guki wono umwana bakonya baraga chore genda tamayiti ya chore aso wenga chikosi abane bako kolengana una bako chora igonyo umwana ochorete kosi ikwarura ngane yanse nera koego aise koego proper guidance kero kena bako chore ikwarura nga lengiye lakini nende unaona chikosi chibwate demand chiregulated ngutakera abana bachimanya mapema bachora libaga litarachi guichora elinde banya libaga lyogoswa asijikosi ejo so that's why we give them again a second chance if possible bakora transfers as a another program Aaron Martin ngoroje kuru mugonga Kisii kando tena ulime yumro video Grace Nyajama adana nkwanel daktari bia mona sumro video bia kabisa momboreri ningiye kogera oige kwara nyorobo tutukanu bokoraba as transcript konyora ni transcript ya nteraba indo de biaba ya dre no graduation yumonto daktari utasajibu hilo. Thank you Grace akero thank you Grace na masimi Grace me kero kena no mwanafunzi okale gose no muibuli watu mwanafunzi transcript ya itali complete chiranchiro ange sababu ibire chiragere transcript ya complete mone ilinga na biko nyaleka no mwana otakorete matem iya takire gutoka ngana takira korana abandi
Bono okonyora se transcript yige bwata I as a university to I minute incomplete. Yani nga magistara be kwa se a system. Na ve konyale kana nga naendo mwana ona koleta matem. Lakini mono oliole job department na no olio someti to lecturer mbara aweka magisia ya se system. Butambe njengo kote ya wanafunzi bane nga mbawane tikukira tawana tikorra egento bunekyo ndandakire nagia kora tuba chorre tawara itokoro ngachi congressman asikira a department igako genda se congressman bagenda barigie job department usi COD na wona to make sure nga amagisha inwale ase university tonto bwate policy eye gotabanga mwana tawona tikotambuka gochu mwakonde a transcript ya etali complete so a congressman ye na barai bande wanafunzi is class rep bagenda se job department COD batali ko yera kende ba make sure nga magisi yabo amulikirwa bikirwo teba incomplete ntoliko kokera kuigwa egento bune kingo mwana abate transcript very incomplete lakini nabo ego nabonde ategoteba nga experience na rorire linga abana abange konga ina baraba ibuli nga no alenge school kongo tarajiet omuibulo je go discover later nga ove mwana otalenge school and I want to encourage you Gusii tontegerete nga mwara tara kwa so office register kwa bolinga na chile ko rafia yo mwana onenga nguchiale class abange tu discover mno yo onyara bwate incomplete oja go discover nga ove mwana otaka jiro school a very recent case na ando ne kyo monto ole nando mwabese kwijisemi umwana oye ale university kindayo jikerasi agoja go discover kera abande bamwa bago graduate class kya nga mwana otali ku class ko mwara atara na inu mwara amanyanga mwana yonko bolinga magazine incomplete na agachire class egera tenga sukuru toko na kuma register nga present absent no mwana ogwe control weka so tikango umwibuli nere oira chingaki otara tu ondenga mwana ona kuruga so ando so ndigire lingo nga kyagenderet mitanda ere free lakini mwana contact yote abana umwibuli otara meta bebuli abange ona Gusii gose asense itu ya Kenya karara bekiro mwana university agara no muntu gwetenene Bono chibasira agera gusekende. Bono abu ngakema karo muntu yabaire 18 years. Mubo nata kiranya kumubwati. Osema abana akebalieke egongo kerokanga the microwave generation. Na wakonyoranga orakanga baikire 18 takirenda abana bambara manya kwegambera sometimes. Na wakonyoranga igako living to na biroche kora isiraisi go kebwana otherwise kuruso bona aragirete and nagerete koragera samenya tengi kyamo cyane so omuyibuli nayo kuigwo borore kyagere fisi yo wakana etokenga wakane myaka ene na mwana otari uju school igo nayo watasara and tako naliko abane fisi ngabaji wakana fisi na wo wakana aywe komanyene korwa suri aga abana abange bachandira bibuli asinge je fisi aetu akanda kagole pikipiki one pikipiki ye nande kagende gatuomera mwana taka ne tifisi tabu ati pikipiki ye ono kwanyaro mwana tabu ati masomo na mwibuli tanyore tiko konye kanje so it's good korara tara kwa uje university bono bana inumune university ya Kisii daktari ngo ate regulation is tumara beke kyara bana intubone primary ali ose school boroso ko beka na umuntu we kabe kerasi gose inumune university freedom mando batana hali bana freedom numo beke temero bina go ko monta be kerasi ne josi ya igara bayo monta ka jiti akari Kisumu ere akire kijara ne bwate na rasima bolinga otayo gose bana freedom numo beke mero belio da ko konya bana. Thank you Brighton tikeli endo que tigre ngange wali machiko na ro a requirement yo mwana manya ko exam as a university we ka attend class 80% lecturer we can make sure nga mwanafunzi yo go examine na attended my classes up to 80% a course ya lecturer go instruct in 3 months
igeko ira 45 hours in 3 months. So we go mwana attend class for 80% of the 45 hours. Amanya qualify for exam. Chi university inde resources chi saine. Chibuate ndokoronga biometric registers. Ntu achage to morobeli ntu kera system nero ntoganda to install ne linga obole murwe bitoki yake okagara ntura complete system hii biometric ne linga mwana kagoswa gosene lecture hall gosene tutorial ne ko bateki ya record linga no alinga. For now we are using manual systems. But in the due course, we'll be using technology to mark the 80%. Huyo sana. Kato derda siringanelio, metebane to kwa nobo koro liwi university ya Kisii, uchesa matukari bosiono, emboniga, narikurumaiga, lecture njiroro, au saba aborokia. Nabarabu okonyora nera, naba chare dina, nda gore garine, mubete system yo kwana kina no ene lecture talibesa kurigireri nata gitabe ke quality ekyagero mwana ochukuru Kisii University ntagetena ya haya sa ochukora no ena mangana ayo kona chebina no ena mangana medicine ta chikobana nigarengetu ngakimo okora ringanelio doctor. Thank you my brother Brighton. University training is antabanganere regulated. As much as universities are autonomous, regulated. The Commission for University Education. Ya toire ndogronga standards. Toko buati jiko make sure the training has met the standards. Number 2, coupled with the regulation EU 2014, ntobuate kire university aserongorwa Kenya ni buate department de quality assurance. Academic quality assurance. Ebuato mo direct. Emirimo ya no make sure that the standards your training is spelled out. She are very followed, including that the lecturer has attended the students as required. That the content has been covered as required. Yani ngabana basomiwe unabata kire gosomiwe. Onya bata kire gukora practical bakorire igongo check kubali tikiri gintu ge wapen igo in darkness. Anto bwata bobisa egasi yabona eriyo yokuroto tanga abana abegiri go munjere ya batakiri kwegiri gwere bali ke report arafu report yale to Senate Senate nereo one ogani eteneta mangana ya masoma se university ekonya waranga lecture nera ABCD tayo kalemero ibnere na bego tenenie kosi ya bana obara gukora until lecture ende ngairiwe ekolemero ibneta kere gukora Senate neri daktari Senate university ne bwate chiogan chikoyela to bwate council ya gukora governance Doma wotuara ne Senate. Senate ye wano igibwata barai bakorunga chidin ne chief of departments, the vice chancellor ne chair, ne deputy vice chancellor vae ne registrar unanje wano ne organi kurukwe Senate. It is established by an act of parliament. Igoteli organi ivi na vego kora uamuzi unduwensi on behalf of the university. Ewe sana daktari katori yetu anda sumuzu mokego Dominiki mokaya te anambia mono asama soma mama ntagotoa igoro ya bana baito amaene mwakwane igoro ya model yenye bantu bange mpanyi manyeti mbaka bande mbare otaranya maboni ekolende mbanya gonye soma gochibosyo sinte nyaboke na ninkoroje unabongeza umuroberio emiri momanyi aote abanere no ari me yumuroberio atubwati yasana peti nera ni mroche no ari ime yumuroberio asimambia abana daktari nataka to mutu muko sinini lakini to manya kwirana totebani na wiki ye ase insengi mangorire mangana prevention ya mangana suicide tomaje corona chi university nyinga bana kwikabale beita bana baja gutumeka maliogo yogo tindi lakini ndubune university ya Kisii mero belikimo begete ende gwetanga bune bintu bune bikya karolingana bune ligo korekana into mede to kumoreka tualigereria omuntu etamisi no na maxi to stage no school kara ko bori bweita inu ngimo begete mero belio ikyaro monte itekuru university asaririeta inga kimura beke mero ne itkatoranda somutu musini kwena tore asega kerepo tos kuma jumelia ene Ndizi TV bwansu pomo Gusii.
bw'omu Gusii. Ndizi TV yetengia wansu bw'omu Gusii. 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 Kigekogera tuko ekona yabeire na mbeyemo. Kigekogera tuko ekona yabeire na mbeyemo. Simeroberie metindi wansu bw'omu Gusii. Simeroberie metindi wansu bw'omu Gusii. Tamangana maya wansu bw'omu Gusii. Tamangana maya wansu bw'omu Gusii. Meroberi yobosemya wansu bw'omu Gusii. Meroberi yobosemya wansu bw'omu Gusii. Chingera chakogokya wansu bw'omu Gusii. Chingera chakogokya wansu bw'omu Gusii. Siyetengima wansu bw'omu Gusii. Kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyiri eduka okugenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cy'ukwaranse ase nyumba yawo nabo igukubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuricheze cyo cyonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paint no chire mbabwate chipboard buna gypsum boards, MDF boards na chip boards. Ebintu au byokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano na ibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Gusii Urban Blaze omugaso ubona turi gucika babuna butambe Science niyende oyo no science niyende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebembeli Nyali na koronyaramba chenkorkunga MC Megi. Make sure kwa watch the show korkunga Gusii Urban Blaze. Ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango Minchungo monyerere nigukomerana na Petra Mukira ase chingero cy'Abasai. Mama wololo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa korkunga Faith Star yote bagagu nga jirani asomurobere wo Gusii Urban Blaze #yase mitandao yonse #yekebemberi nyoro murobere yo igani gokora tunainje Petra Mukira kila ritukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. Kerenkoboka mami naeweka nkorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliyagendreta simitandao chingero chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusawo bono nakumukinya kebirengereryo imeya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubiryo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi Ndizi TV ubwansu bw'omu Gusii. Mbuya sana wano mwanji muri Ndizi TV kartuwa sense meyende yo motimoko ase ege kage sinini ane to iranire
kadole na Dr. Joas Kirongo kurasi University ya Kisii na Register Academic Affairs as University ya Kisii aendete gotwerera kabisa na kibabete miroberio anenekera abana bo mwaka mutangani basoira University ya Kisii. Daktari nari karibu asendindende yogo chikokora nara lina kuboli lingo jore golira nelina ngakimiro berende bekire na twetanga rwa sabana bara engente bara rusio moyo ne miroberiende lakini nara kubona what is the difference ekobo in universities totebe inga bono Kisii University ekero kombe na Nairobi University kose Injeton kose Kenyatta ntaba utikie kobororo onena bakuburiga mungire lingo daktari angu chakera litanga niria kwa ya koraira nirioyo kore nirioyo turambona agote anate tukumanyita hoti nero agati ya Kisii ekero kombe na Nairobi kose Injeton kose Kenyatta. Thank you. Ekero university ya linge mo asero wangorwa East Africa makerere abwate branch ya Nairobi abana bare ko ende university balinga bake ekero University of Nairobi ya chaka ekaba nganigiranga angeyo kasi myake menge ono endo kurukwanga university access usebandoli bategete ko gende university mo barokana gukina asingenjo mu baroyo liko na gukina emerobeli yeji serikali yali ngakurumaga chikaigura ase orongo rwa Kenya chi university chinde irinde kurulibaga abantu bagendere konyora chisemi cheiguru ase orongo rwa Kenya ikeranje gite gatoka ng'abantu abange bono bakara kogenda chinsi chisiko kogenda kuligia chisemi cheiguru bono igontete gotebaiga chi university echi chionsi chibekira sorongo rwa Kenya litanga ni chiro ase ng'injo yokurwa libaga lise ina abana basome usebanya libaga liyo kogenda ase amasomo iguru within asorongo rwa Kenya igo no comment access usukuru libaga abana banyora ase bagosoma sorongo rwa Kenya Yotabauti etabauti nabera abo kolengana nechi program university yebwate lakini anabara nyachi program chinde nchiro chire common ase university chons buna bono ese kogenda ase university ya Egerton igemanyire anene mona asamangana ya agriculture na related programs igonga nebwate strength ya ase agriculture nabo igo nonye bwate iyo still na bwate program echinde education na bero binde bimbiro university ya Nairobi neronja bwate bintu na ono engineering bintu nebio health science na bemanyira ase bintu nebio lakini nandi si na bagonya education yero so asinaro chibuye kaina chons na asinaro gonya tabauti yero university ya Kisii for example our strength is in health science we want to be to university go promote health education asoro ngorwa Gusii identity university ya Kisii is health education that's why to bwata muna bona iga a project ya ase university egorokunga Kenya UK Alliance a project ya nene sana asoro ngorwa Kenya ni gere nseme mo go promote health education and training igo na into strength ya itobne university ya Kisii nonya tu bade program chinde chonsi binyinge our strength gera asa mangana ya health education nonya toko na wili asa mangana lo lakini ende toligere libune university ko promote ya mangana ya afya sorongo rwa Gusii iko na wanda ta Brighton nga nchiwe kaina nsa mogete na ndi nchiwa tene tabautinke biasa nande ni bwate tina ngaki ebotene ni borabu nande ngaki anto bagwe tomorrow daktari libodi na kubodi tangana abana twarina ene wiki ene gere prevention suicide week is month university ya Kisii ngaki bone komenta abana ali babatena mwana na bomeda dwara mawaso aru asigete ngaki moko babeka. Thank you enseme ya mone lianga ase orientation ya gendrete ntubwate deliberate program yoko bakwanira elinde kianto mantenga mental health usego twara afya yo bongo ni gendu kinge sana so mwanafunzi so ikatoba kwanire to baliganie to barokereri ende kama to ko barokereri ankelinga ase university yetu ya Kisii ntubwate office
I would deal with the issues of mental health. Nanto buata bantu babuato manyibuisaine na ande also bago train ya mangana ikiranto buate program ya psychology as mangana mental health yako ba handle nto buata bantu professors ba igireta mangana yu ba ko deal with those matters besides kwegeria abana nko bali kanetwa ba kelinga office area ko igwete birengeri bigo chanda ali no akogenda kwa ba guided ne buate nere yamu yaye kurukunga career guidance and counseling so ngokora tole aspects of guidance, counseling and even treatment mental treatment na ne buate its own processes ngonto buate professionals were in place besides nto buate obviously ya dean of students egasi ya ni welfare ya wanafunzi nero kuna wakosa nani timu ya wakosa surveillance kororanga ngakia bana abagendereta na buate counselors na besides nto buate peer counselors ayani to train ya bana bamanya na barunga kiba counselor bamwabo so we are managing their mental health very well yes biosana sense mero ya madawa ya kulevya ngaki mobegete nero daktari nto buate a unit yani a section or say department as a university to korokanga ADU alcohol and drug abuse unit we call it ADU and then we buate professionals for the university egasi abo na ko handle ko guide wanafunzi or prevent mangana drug and substance abuse na wewe in case ya kero mwana very overwhelmed ba handle treatment ba mo handle ba mo rehabilitate not only students Brighton a unity or say department here for the whole university including even the lecturers now why unity affiliated to the national units so we want to handle our clients because our students within the university and beyond. We could recommend you mana also more lecturer also a worker have handled beyond the university for purposes of rehabilitating the person. Bio sana na otebona omwasiri wegisemi na bakoralia ebintu bitakere gokorwa se ministry kolende ebintu byaba etabauti another bit na kwa difference kwa ground kwa nyorote bruna abana bagende bosa bagoika baserigwo inkiyekogera gekobaigo omwasiri akokwana kogokia abantu gose ne university gose ali abantu ekiagera mbabwati bese baratumeke onero koboli lakini ari ngwa twerera buna university muri gose lakini na butokora mwere na ngiyekogera kiekora bayo asenge njomuro biriyo lengo mo ya kero kende university nchi ya communicated asenge njobono kututukana kwa lengo kigatebya abana ngabaje ne fees maruwe na bali ikire ngabaje ne fees lakini omo waziri okwandire na ndo era sirumese marole na ande ototebirie naende toigwere omwana nateba otaracha ase university wekabona iga okuno gwachora kwae ntuli goseri mwana ndo wensi munago ikaiga etubegete maria oro kilunga kiago ichulia mitambo nyatara ichulia oso university ntuli goseri mwana ndo wensi tari goseri lakini kero kende university ndi nkomanya ngikagendera toro arangisi okwana njeboro nda kwandire university ya ito ya Kisii ngantu otwaligane ti abana baito biasa daktari kwa very you are experienced as a man academic amatuka mange aikorengana naye bona naye asa individual no jine serikali what resources ira ikirani omoroberio yo o model funding university thank you my brother Brighton serikali yegoro kwa serikali resources serikali ne bwate jinjira chinyingera chinyore na bego twara partners baye kwa funding na bego twara MOUs with organizations kwa funding serikali as long as ye align with other bodies take over resources I'm telling you na be konyora serikali na be konyora resources
igote koborwa Abuya sana. Aritukire wa daktari ekyombegera kemo kyarwe tobo tuki enough track gegate abuno muwasiri bw'egisemi esekiri majogu nero namba 2 as performing ministers are namba 2 magega ya muwasiri bw'oburendi bw'emekitura kindigi ekinge kworokya anne asumugusi na asobokoreri bw'omuwasiri majogu nigare awetoma ngakitora na ntuturage kwanda sinini. Thank you my brother Brighton. As a ministry chia Kenya keron kuligireria no nyankuru magega kero mo waziri ajoriru gotenera gisemi asoro ngorwa Kenya onko makoranga nero iru ministry yankongupi ne ministry bwate amangana wati umutu sana na kero kende etanyore tio morayo mokongu na begusinya ikiagara igibwate ebinte binge lakini kero konyora ngo waziri to urutoro wangu wa Gusii or perform it that much and which is possible kera we are seeing it ndate gote byo mwanchia moligerelia nga ekine kendo togote waziri nga heko na ongera sana anda maene education, the Ministry of Education is very stable. Very stable. No nye resources injira isana, it is very stable. Na otoko mwakera ngambia mwana simire makolire na ende toko musabera ngagendere bakole mirimo iyo ekiagaruse kuligereria ense getegerete toerete. Perhaps ndete gotebanga experience mwaga majogu meto biru murayi myake mingi experience ya twalire na okero kenera nyana kia makonyire kora the ministry asinchira yo watoerero amanya tego ikera abantu bejinsa mu Jones and we are appreciating and we're happy that he has done that. Biasa ndak zando jiri bito biarire karoti aragire jinsesto na naonda gantukorera kurende mukwane omanambo na ikasi vice chancellor neri anene krama tukamaga twagarwe no muraibense nero kabere etodebena chancellor vice chancellor na como ratura se university chancellor ariba egasi anereri chi university by the jibada chi culture chia ne chinaro chia chancellor toko inyagote banga igale the titular of the university and is the head lakini utabuati portfolio as a university day to day management of the university inegasi vice chancellor egasi chancellor ekero a university ekwae abana babo chigutwa naliyo chancellor gocha yaru chitugutwa era kara no mwakalimo iye koba mwakalimo gose kabere na kero kenda kero university ebwate gose na bagani bengencho yeke wangu kegoro chancellor bona beko bao ya wakisi imirimo ye chancellor yera meke sana kolangana una chi university designed worldwide Abia sana tingo menta usemboria mangi gana manginar ko burguru abra kinene de atura tigira waserero producer on tebina umraibu ensere araba chancellor bana dikare yabede na ne waki ko se mbia bana bande bara yes umraibu ensena wako be chancellor bana wono umraibu enso ruo kanyana role chancellor kibabi university na bako gendera ko iko muraibu ensena abago echara be chancellor ye university ya mwibirisa to nancheire ko Gusii Jones onyo gutaga Biasano daktari kadwiri ngana lyo mwele tokorera asirero anki kande ntoito musiri. Thank you biamana my brother Brighton tanga ni biamana asiri bageri kutwanya warako kwana no mwancho wa muligeria oito worongo rwa Gusii enteka monte gete gotebia mwancho nelienga program ye gisemi egochiri tukuria Jumatano ni bwateli bagari gelio gosemia abantu baitu igonyo ndo ntegerere tasemi nondenga mwarara rigicingaki mwategerere program ne kigera maswali amanga bayuri bakoboria abora nyara maswali yakwirani liwase program ige program tigeba musani asomo umwanchu ito muligereria gworongo rwa Gusii namba ya kabere andate gotebanga gisemi chito chia Gusii abasarongo rwa Gusii abantu baito ba Gusii lenda gisemi segeta abana baito basome
ekiagara gisemi kinonye muko nakoreranga mbere moteri karasomia abana angi na angi uchumi ngo chenjire meremeto kinga yabuchire abako yakora baburi nemeremeye gisemi igochire jinsamune biwanga wao so mwancha lenda gisemi chetu cha Gusii lenda gisemi chetu poniga ndaisa gotara iga gocha university daktari ngindanyora kendrete na bana bagitera ini usina ngendrete oboni apart from masomo yande kera bana bandrete na ariko manyanga ngo kurusina nga na ariko kuira kera ntugwato muyego manana ritukoria rero vice chancellor ito ngo kwanira ara abana bo mwako mutangani we call it the matriculation ceremony. Matriculation ceremony. Gavana 800, gavana 700 ya lingu no baikaransta. Gavana bono igo no tukwa na igo procession ige chagete procession yani kurunga academic procession. Muna graduation. Bantu babegete chigu to kabisa bali basomete. Bagende baruke busiwa abana. Baba kwanira mangana maroro. Igo go chaga jinse chibono igo bakanga saa 8. Otora somo yego monene as a vice chancellor guchikwariga abana bageni as a university no nyano yo nyore tugo chanere tali gusiekero na kaya makaya ngakale anse mal na bako na kuribot no moyego yoga ndrete na kwariga ndi bright uya sana amisi na bara acharia juswadi sari meropende kocha tore tumurkia mangana yo kabisa mwanjumuria daktari odena somyo mwana kyagara oinere enkubo ya mambia igotika to somi abana tuske gochibusi no monto mede no ningira bongo menta masomo meta kwa tipo kotwaro no njushina ba comment igoto some ina bogonyana kwa mentire amasomo ayande igotware ngena Dr. Joas Kironguru ase University ya Kisii anyare ka otwara kabisa nigale Leicester Academic Affairs asense meli university subject yo kwa somi ande Inche Gonsomer de Gisab. I'm a professor of mathematics. Yes. Mathematician. Isabi yatokora umwanjumureria asenjira ya bene tumirane ankia sumuro bilibu ensakia anekatochi kukwana mangana yerichiko ditukuria Thursday. Joshua neruninga sense mirindi studio ni kuna maliga gocheira asenjira ya bene tuarobulubia imeyandi Steven Wansmusi Eliane Brighton Makoli. Thank you, Doctor. Ndizi TV, ubwansu bw'omu Gusii.